Pangido kami sahalinai Tuhamu calon penganten dohok sut parana dohok parburu asatu bagas asatu tu kantor gereja Mahita lao di paborhat parhalado ni huriata jala buak kamu mah sekaligus saksi sian paranak dohot sian parburu.
di hamu amanami dohot inanami sudi acara merdalat dosong nabi asa alai asahu pangidohami tuhamu gomos tapake ma tetap protokol kesehatan kuduli hamu ma bangku nawadong tada di bain huriata. Sehalinai pangidohami tetap kita memakai protokol kesehatan. Kudu 5 bangku naung biak kami tanda. Calon pengantin udah siap? Dihamu amanami dohotina nami ruas na adong di bagas gereja jongjong mahita di nganat tabi alana calon pengantin naing masuk matu bagas joran itu batak. Kami undang semua berdiri di tempat. Kudul mahita sudah 6 mau lihat. Dihamokka manami dohotina nami adorang so tabukka partupolo di bagas atikion dinapatupulhon anak dohot buru ni hurian itu hatta upangido hami ma dohot hormat tuhita salukutna ala bidang do inganan manang gereja taon jala adong dope inganan na lubang pangiduan nami akka nama sosok tu nama zonoku hudul bidda mazudeba tajagahon protokol kesehatan adong dope inganan di habirang namion manang di sabula siamun parujung molo hira-hira masosot tu boy mara hita deba meret alana jaga honot tadatong hahi pasotta jalanunga adong diatur hod di hudulat dai asa ima tahuduli songonima pinabotohot tu hita saluhutna nuaeng taparade ma rohatta dinalaho masuk tu parsaoran di acara partupolon tabukka ma bukutta na adong di jolot tabe acara partupolon
halaman pitu, model 2, bahasa Batak. Hurian itu hatta namar pungu dohita di garejaon mangudurhon anak dohot boru ni huriatta ima tunas tarida marida sipahutar dohot lena morita boru manurung dinanaeng mangudukon padan nasida marsakap pajongjong pardongan saribeon atong saya di pasu-pasu tuhat tama ulaunon mardala dohot denggan sian nama muka sahat rodi nama ngujungi anon mared de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Manangise na marati-hatihon hata ni debata, jupangan na dinggan, jalahalak na marhaposan tu Jehovah marulitua. Tongot tahe, say na matua doho, say na martua doho, molo dirikoti roham mangulahon patik dohot uhum, akka natinonahon ni Jehovah tu si Musa. Molo marparangi hamu di bagasan akka aturaku, jala diraduti hamu akka tonakku dohot patupahon akkai. Jadi lehonok kumatu hamu udad ditikki halehe tanah. Jala lehonon ni tanoi maguguna. Hau di ladang pe lehonon nama parbuena. Haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Narodo hami tujolom mangudurhon anak dohot boru ni huriam ima. Tunas marida si pahutar, dohot, lena morita boru manurung. Dina marsakap nasida naing pajoknyong padonga saripeon. Atong saitahatap manasida di bagasan asini roham. Dina mangudukon padan nasida di jolom dohot di jolo ni saluhut na pungudison. Dongani,
Jala ramoti manasida asa tutul sakap nasidai dinanaing majalo pasu-pasu perbagason siako. Pasu-pasu mahami saluhut napungudison. Lumubi hasuhuton paranak dohot parboru asa dibagasad dame rohana sida mangarade ulaun pesta pamasu-masuon ni anak dohot boru ni huriam. Gabe tau puji-pujian dohot hasangapot di goar munabadiai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tatangihon ma kur ni paduan suara kasih choir secara virtual.
Mari dehita siap buku deta. Nuaeng dihamuna kamanami nanami, lumobima dihamuna dongan nami nanaeng pajongjokon rumah tangga di acara partupolonon jumolo mahujahahok kami surat perpadananon dungian non hamu mamuse majahahosa songon naung pinasahat tuhamu alai hujahahok kami majumulo taringot manang hatorangan ni calon pengantin. Surat perjanjian nikah Kuria Kristen Batak Protestan nomor 11 garing SPN garing STY garing 10 garing 2021 yang bertanda tangan di bawah ini nama dan marga Tunas Marida Sipahutar, tempat dan tanggal lahir Pabatu 27 Mei tahun 1988, tanggal baptis 16 Desember 1990, tanggal sidi 11 Juli tahun 2004. Warga gereja HKBP Esther Resort Pabatu, Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Nama orang tua laki-laki Amang Situa Marudut Sipahutar. Nama orang tua perempuan Inang Roida Borumanurung. Dengan pihak kedua nama dan marga Lena Morita Borumanurung, tempat dan tanggal lahir Jakarta 18 November 1981, tanggal baptis 20 Desember 1981, tanggal sidi 31 Mei 1998, alamat Jalan Swadaya 3 nomor 23 Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Timur. Warga gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Nama orang tua laki-laki Amang Gideon Manurung. Nama orang tua perempuan Inang Lupia Boru Ambarita. Demikian data ataupun keterangan dari kedua calon mempelai. Sekarang kami berikan waktu kepada kedua calon mempelai untuk berdiri dan membacakan surat perjanjian nikah tersebut. Saya yang bernama Tunas Marida Sipahutar, dengan sesungguhnya dan dari kebulatan hati kami berdua, kami hendak melangsungkan pernikahan kudus. Sebagai keluarga Kristen yang benar, kami harus saling mengasihi. Kami tidak akan bercerai kecuali oleh kematian. Kami harus seia sekata dan sehidup semati sesuai dengan ketentuan aturan dan ajas kekristenan. Status keanggotaan jemaat kami jelas dan benar dan tidak ada ikat janji dengan pihak lain. Seandainya ada sesuatu penghambat atau permasalahan yang menyangkut rencana pernikahan kami,
maka kami harus terlebih dahulu menyelesaikannya supaya kami dapat menerima pemberkatan nikah. Demikian surat perjanjian nikah kami di hadapan Tuhan dan para jemaat yang ada di sini. Silakan duduk. Sebelum kita memasuki acara penandatanganan surat perjanjian nikah, adong nanaik sukunon nami, manang sipatak kason nami. Tuhamuna amang inang, jumoloma tuha suhuton paranak. Adik tu ngadong dope pakkatayon, napi nasahat muna, manang napi nasahat ni anak kon muna, nabi noto muna, tuboru na asing. Molo adong dope, ditikyom bapawotoho muna, jalai kon patureo muna, alai molo dang adong be, alusihamu mamang. Dang adong, mauleate dihamu amanami. Suang songoni nang dihamu na hasuhuton parboru. Atik tu ngadong, hata ni bawa na asing manang anak ni naboruna. Nabi noto muna, taringot tu boru muna silena sadari omma papotonon muna jalekat patoreom muna alai molo dang adong be ba baik kamu malus muna manginang dang adong be suang songoni nang tuhita saluhut na ruas nito hatta na marpungu di son atik tu ngadong di botohamu taringot tu dongat tanaduaon si tunas si bahutar nang silena boru manurung hubungan nasida manang pakkatayon nasida tu bawa na asing manang tu parupuan na asing sadari omma pabotohok kamu jala asa tapature alai molotung dangadong baik kamu malus munak kamang dota munak kainang sudah hitana pungudison dangadong be mau lihat ma atong molosongoni hujuhuk kami ma tujoloon jumolo ima calon pengantin laki-laki dohot calon pengantin perempuan lah homat datangani surat perjanjian nikah jongjong mahamu di joloon lah homat datangani kau dulu kijang ibu orang Lena orang tua sian paranak dohot sian parburu romah mutu jolo namang dot tamuina kamu mah paranak mutu iya tapi mang sama ya kamu so ni kijang di luar iya iya di mamang Sona mak, sona. Iya. Allah. Iya. Sok mamang, sok. Saksi sian paranak dohot saksi sian parboru. Amang re si pahutar dohot hamonangan manurung. Di ujung luar mono namang dah. Sona mak. Iya, si tua sian pihak parboru dohot sian paranak amang si tua JL Gultum dohot amang si tua BT Stopul. Jiru? Oke. Dak, sodo, nabatuluhun. Iya. Sama mah.
Pengumuman pertama dan kedua, manang tikting perjolo dohot paduahon di hari 3 Oktober tahun 2020 sada manang marsogot. Surat perjanjian nikah ini dikirim juga ke HKBP Ester Resort Pabatu supaya diumumkan. Pemberkatan nikah pada hari tanggal Jumat 8 Oktober tahun 2021 di HKBP Ester Resort Pabatu pukul 10 WIB. Tatangyak kema asanggiat dengan merdalan ulaun pamasu-masuon dohot sakap ne kedua belah pihak keluarga dohot taringot tu ulaun adat. Jakarta 2 Oktober tahun 2021 yang memimpin acara Pendeta Mai Marulak Siahaan, pimpinan jemaat Pendeta Kris Pandoli Harahap. Songonima isini surat perpadanan nungabedita datangani nasida alani pasahat tami matiki tuhamu amang dohot tamu inang asa mulak mahamu tuhudulan muna muse. Pinasahat ma tiki laho marede pokal korupsian naposobulung. Every promise we can make, every prayer and step of faith, every difference we can make is only by His grace. Only by His grace, grace alone, which God supplies, strength unknown, He will provide. Christ in us, our cornerstone. We will go forth
grace alone, which God supplies, strength unknown, He will provide. Christ in us, our cornerstone, we will go forth in grace alone. Grace alone, which God supplies, strength unknown, He will provide. Christ in us, our cornerstone, He will go forth. Grace alone, which God supplies, strength unknown, He will provide. Christ in us, our cornerstone, we will go forth in grace alone. Grace alone, which God supplies, strength unknown, He will provide. Christ in us, our cornerstone, we will go forth in grace alone. Ada orang sota tangihon hatani ibadah, marede mahita siabu kedeta. Maratangi yang mahida. Asini rohama di hamu dohot dame. Siat debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras marita saluhna. Di hamuna kamanami inanami. Namarlas ni roha di baga sa tikyon. Dinarap hita mangudurhon. Manang madongani yanakon ni huriata di
napatu pahon partupolon ima tunas si pahutar dohot lena boru manurum tajalo mahatani de batang laho pabor hatton nasida mangarade majalo pasu-pasu pardongan sarepeon tuari nanaing ro ima nanienet sian surat ni apostol Paulus madapoton huria na di Filipi bidu 2 ayat 4 songonomma hatana takas matai huton di bagasa rohat tabi unang ma narikot di hamube matahok kamu dohot ma nadidongan dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri tetapi kepentingan orang lain juga. Demikian firman Tuhan. Dihamunaka manami dohot inanami, sudedo hita marhatopoton, sada ulaun lasniro hado, molodidok naeng mardongan saripe. Jala hiradang tertabuni hojol malas nirohana, molodidok naeng mardongan saripe, termasuk pengantin manang nananaeng mardonga saripei, termasuk orang tuana, termasuk nang akka donganna. Kecuali matutu adong nalomoro hahinan rohana tu itoani, baulu dojuk rohana tong bahpuang honapotong iwa di tikungan ninna ropani. Alai hirasudedo makalassoni. Dan memang tidak bisa kita sembunyikan sukacita kita itu ketika dikatakan mau menikah. Ala memang molodidok merdongan saripe, salah satu yang kita sudah lakukan di dalamnya adalah menuruti apa yang diperintahkan oleh Allah. Dang denggan sasada bawai pujung, ubahim madi hibana, sada boru-boru pangurupina, bahen akupna. Jala dada holan manggohi pajuon ni debata alai tongdo manggohi sita-sita ni hajol maun, lumobi ma halak batak, balga yanakon pangolihonotton. Jala magodang ia buru pahutaom ma manang pamulihonotton. Dan itu adalah sukacita yang sungguh luar biasa. Dan saya pikir tidak ada satu momen ataupun peristiwa di dunia ini yang sangat bersejarah kecuali pernikahan. Alamar hite-hite sian namardongan saripedo ganup jolma dirobah hadirionna. Ganup jolma dirobah statusna. Sahalak bawa doli-doli molonunga mardongan saripe didok mai ama. Sahalak paropuan namar baju molonunga muli didok mai ina. Bahkan orang Batak juga mengatakan tunggane doli dohot tunggane boru. Molodidok tunggane doli halak Batak mangatusio di bagasan ngoluna adalah orang-orang yang layak untuk dihormati. Dan juga tunggane boru adalah orang yang layak untuk dihargai dan juga untuk dihormati. Alanidang bui beneang jolma molonunga didok mardongan saripe. Alanidang bui begere jolma molonunga didok be mardongan saripe. Tiki doli-doli iba, tiki doli-doli hita, lomotta do makadai maradopon dongatta. Baik maradopon dongan bawah, baik maradopon dongan boru, alai molonunga mardongan saripe, dison ma ikon pahohomon saluhutna. Ido ubahen naridok halak Batak, so hot. So sian haposoon, hot madihatuaon. Nah, dengan demikian bahwa pernikahan itu bukanlah pernikahan yang main-main. Dang nagait pardongan saripe oni, dang nagait laho mardongan saripe.
Karena memang memenuhi tugas panggilan menjadi seorang Kristen. Tanga dong rupani dohonon niuji coba manguli adik beha tabu ido kan molodak tabu bah mulat mamuse danga dong songoni. Alai molonung ngadidok mardongan saripe iduban nagabi adong hatani Tuhan Yesus madok naso jadi sirang moloso yang goso sinirang ni hamadean. Karena ini adalah merupakan penetapan daripada Allah. Tentunya memang bagaimana supaya hidup di dalam kesatuan. Asa mangulu di bagasan hasadaon rumah tanggai totu ikoboto ottado nagabiya hadohita ubahen nagabi mardongan saripe. Songon nahudok nakening baik kunadong do perubahan status. Jangan pikirkan jolo songonomma asagabi ama au tidak. Jolo songonomma asagabi ina au tidak. Jolo adong ma uaku asabuyau gabi ama tidak. Tetap status itu tidak akan pernah lepas. Jala tanggal walu pasahaton nama tuho muse tunas ulaun naduk-duk diadat habatahon. Dadaholan ama beho alayadong mamuse tanggung jawabmu. Pasahaton nama tuho madar hela doho ulos hela. Mulunungay pasahaton ikon radut maho di ulaonmu songon sada ama ni halak batak. Karena itu kita memang memegang tugas serangkap di dalam kehidupan kita. Kalau dikatakan sebagai ama di bagasan ngulu ni halak batak. Ido paradion mudirim. Jala ido nanaing paradion mudirim. Tunas dohot holena. Tu ari namangihut. Mulu nasa lilingon, belum muna dodah ate. Naing gabi songonon, naing gabi liling mulak, naing gabi hatop mulak, itu terserah. Alai yang goan non, badang adong beda. Lapatanna menyatukan hati dan pikiran. Karena di dalam setiap rumah tangga tidak ada lagi kehidupan yang egois yang hanya mementingkan diri sendiri. Tetapi kita harus mementingkan secara bersama di dalam keluarga tersebut. Seperti yang saya katakan, ala ditikki makatahatai hamidoh nazida, bamolunung ngamardongan saripe, totu dadaholan kata-kata cinta be nanak sidohonod disi. Gudang dojol maon, mulunung ngaidok kata-kata cinta ngetor langit dianggap na manguluon. Alana mulidok rupani I love you inna dagu yamang dakolani benwaingon. Tetapi bagaimana melakukan cinta itu? Orang yang berumah tangga bukan lagi hanya terfokus kepada kata-kata cinta, tetapi mereka harus dapat mengembangkan dan membangun cinta ini di dalam kehidupannya setiap hari. Parbuenaina manarikot dang holan hatanai. Bayang golak kata do ade. Basongon na diok ngebaret dei, baso na matutung pamangam madok abi ade. Baido dah. Alai, bohado asa mangulu di bagasan holong niroha. Membangun cinta di dalam kehidupan kita setiap hari. Termasuk di dalamnya adalah memikirkan apa yang perlu bagi orang lain. Mamikirhon ahana rikot di halak na asing. Mamikirhon ahana rikot di dongan sari peniba. Mamikirhon ahana rikot di amat taniba. Mamikirhon ahana rikot di inat taniba. Dohot di sude anggota keluarga. Itulah buah cinta. Anggoholan hata do. Ya. Ba tole madah ade. Anggohalana namangulupe dang bui hita holam bertiga-tiga hata. Dang bui holam menggadis hata. Alai ikum mangulahon hata do. Mulu huzuk kusitu nason. Sadia gajang maripasahat ho hatam tu silenaon arak terpatorang bei. Mungkin adong narsori ngotibana si bata. Alana si bata ngamod dohoddo ibana ipasahat ibana hatanai. Tang nabinoto biya makpadita namin. Atau mungkin juga Lena kalau saya tanya. Sadia gudang ma dibigiho akahata napat buah ho kolong ni rohani situ nasot tuho. Arak kahuwa boto-boto bipadita nami. Alani gajang nga si bata gabidak kuingok bimanangahe padok. Bisa saja. Tetapi bagaimana melakukan yang begitu panjang tersebut? Hanya melalui aksi. Hanya melalui tindakan.
Idona rumikot di bagasan ngolutta. Alana molo didok di bagasan ni bohama mata-matahon mangkarikot to didongan. Karena memang bisa saja dalam hidup ini. Adang boy holan iba maparrohahon iba. Ido kan? Uji mazoru pani. Isi mamadok hamu. Uli akka amang dohotamu akainang. Tuak kainata doh gabi muli amat gabi asing doh de. Di hamu akainang. Isi mamadok hamu cantik. Hamu sadiri do? Lu siamu jo? Hamu romadok kamu cantik. Berarti nami menggakad diri doi. Isi mamadok kamu ganteng akamang. Hamu do? Iya. Ido perdisi abuin namangon. Ido dah. Berarti luar biasa do holongin atai itu amangon. Alana di do amang inang ido ganteng do papinin narupane. Ya, karena orang lain yang memperhatikan kita, karena orang lain yang melihat apa yang kita butuhkan. Ayang goholak kita sendiri do, ya memang sudi do jol maon. Tanga dong jol maon naulu manang namanusai dirina. Tetapi terkadang dia tidak tahu apakah itu baik untuk dirinya atau tidak. Sarupa song dana doi mulo tabereng PC baru marsiajar martugarang sudi doi pamasuk satai bitu pamangan naon kan. Alai hita do botosa dia na denggad di ibana dang denggane di ho unang. Dan mungkin juga kita seperti kanak-kanak sampai pada masa tua kita. Olo do dang taboto dang taanggap denggad di hita. Hapi mulo halak na asing madok dang denggane di hita. Ayadong dosongoni, adong di masa-masa niaka hamajonon. Ibereng madongan na ise obuk nga marwarna-warna. Baga gua matan di se obuk nga ine mana. Hape rome mana ice imana mo buk ngon. Mulat may mana tu jawu. Jibola ngo sude sa jawui. Ay ruahian itu imana songoni. Tidak cocok. Iya toh. Ay ibereng imana do. Ganteng do mata mulo ice obuk nga warna-warna. Ice imana mo obuk nga. Mulat tu jawu. Jibola ngo sude sa jawui. Ay si ronen na. Baidok mana soai ngarobi gu tu jawunin na. Bisa saja. Karena itu yang harus kalian perhatikan amang tunas. Dohoto inang lena. Bagaimana kalian saling memperhatikan? Mulo diulahokoi tunas dengan parangem maparrohahon ahanariko di dongan musaripe dohonon ni marga manurung mahaduan muse. Mulo adong borutta boru manurung tapamuli matu si pahutar bah nenna. Jadi dapotan doho tamu amang. Dakkolat situ nasod dapotan. Jala sebalikna mulo denggan parangem inang lena Roma muse marga si pahutar mulo naeng adong mangalap boru marga si pahutar luluan na matu porsea boru manurung. Alaniaha ay burju-burju do hape boru manurungi. Las marohani akka hula-hula motsude akka mong motsude daga burju do hape silenai molo dung mardongas saripe. Itulah yang harus kita perhatikan. Jala suak songonido nang dihamuna hasuhuton para anak. Dohot hasuhuton perburu. Hinorhon ni anak kon muna na dua di son. Gabi masih tadam mahamu. Alai rikot do botoon muna. Aha na niulahonon muna taringot tu. Pardongas saripon ni nasida. Ikop parwahonon muna do kepentingan narikot di nasida. Unak kolak kepentingan muna parroh kamu. Alai parroh kamu nang kepentingan nasida. Ayolo do martokari zolma. Martokari na martodong. Na marhula marburu. Alani persoalan paradaton. Gabidang di parroh kepentingan ni halakon. Habe marlas ni roha hamu. Alani na nasida na dua do. Jadi ikon naing maparrohonon muna narikot di nasida. Mulo tungadong penahurang lobi amang. Diulaw paradaton nanon. Adong nahurang lobi amang diulaw paradaton. Parroho kamu na duaon. Unang gabi holo hamu. Magolas ni rohamu na. Karena hidup ini ketika sudah hilang sukacita. Ido mabahek kita humasusa. Alay mulo adong dolas ni rohay di hita. Manangahape tarulahok kita do. Tuhatta mamasu-masu hamu na dua. Dipatiur tuhatta diramoti hamu. Sahat ro di tanggalualu naroon.
martangi yang mahita. Maulea tema Tuhan di pasahat rohanami tu adopan di bagasan tikion di sudi asi doho tolong ni roham nahu pakilalahok kami. Boy hami marhahi pason. Lumobi mali Tuhan di anak kon ni huriam tunas marida si pahutar dohot lena morita boru manurung. Nga di pasada ho nasida marhiti-hiti holong ni roha. Naeng majalo pasu-pasu pardongas saripion manasida. Tuare na neng ro. Dongani pargogoi jala tong maho nama masu-masu nasida. Asang giat tung tekas pangaradion nasida majalo pasu-pasu pardongan saripione. Nang songoni di hasuhuton paranak. Dohot hasuhuton parboru. Dinalaho mamikirhon naho bartu ulaoni. Homa nama dongani nasida. Pasi kopos saluhutna. Unang loas humasusa. Nang di perdalanan nasida. Dinanaing borhat mulak tubona pasugit. Ala disido ulaon pamasu-masuni. Patiur perdalanan na. Dinamamulus darat. Dimamulus laut. Manang sian awang-awang pe. Guru di homa saluhutna. Tarbahin nasida marlas ni roha. Mangasahon Kristus Yesus. Jalotang iyang dot pangiduan nami. Amin. Tabarade rohatta laho pasahaton pelean. Huhutma maredehita siabuku deta. Ibul rohaku Tuhan Yesus, suding oluku di Tuhan Yesus, ihut konoku do Tuhan Yesus, dangoloa sumurut be. Ni Kristus mahuda poto sai hutudalhon aporti bio dangolo asumurute. So adong pena olodo say marsihohon nung so adong pena olodo nangulo asumurut pe.
Ibul roh aku di Tuhan Yesus, sudah ngoluku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, ngamuloan sumulutnya. Taidehon ayat 2 jongjok kita. Sayudalhon haportibio silang di Kristus mahudapoton. Sayudalhon haportibio dangoloan. Tatang yakum mapeliat taon, martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, odo harorwan ni saluhut silehol-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo di asa ho para siya kami pilihanon pati bulhon, harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni silehol-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahitaman obaho di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia ma. Sama dosa nami song panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago, ay horo na punah harajaon. Dohot agogon, rodi hasangapos saliling niling na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni tod di porbadia ma, namad dongani hamu saluhut na. Horas madihita saluhutna acara namangihut. Boleh kami mapartikia madok hatasian pihak ni parana. Partikian aku pasal tami tahu ina, amangina. Shalom. Kami ucapkan dari keluarga besar. Kami ucapkan terima kasih dari keluarga besar sepautan buat pendeta situ
Papua Paralado telah berlangsung acara Martupol pada siang hari ini. Semoga Pauku kami tunasi pautar Dot Pauku baru menurung dalam acara nanti di tanggal 8 Oktober 2021 berjalan dengan baik dan lancar, dan semua ruas HKBP Stuyo atas kedatangannya untuk acara tunas pautar dan baru menurung pada saat siang hari ini. Tuhan memberkati. Mau lihat ima dihamu amanami, partikian namangi hutu pasatami ma tu pihak ni parburu. Tes. Salam. Horas marihita sudena. Hamu akan au parsangapi hami, akka amata raja, doa kainata soribada, dison, jonjong doau, madokata songon wakil siap parburu. Na parjulu, madok mauliate mahita tu amata pardengkan basai, di siala asi do dengkan di basana, na mangalion hai pason. Boy hita reta di garejaon. Nakswak songoni dihamu akan ubar sangawi hami. Raja ni donga tubu, raja ni donga sahuta, raja ni boru. Nakswak songoni ale-ale nami. Tarlumobi ma dihamu raja ni hula-hula nami. Nakswak songoni dihamu amang padita nami parhalado nang punguan kur na berpartisipasi apalagi tikion mauliate malabok pusu mahu pasatami dihamu sudia kanu parsangabihami di siala haroromuna lau mangadopi partupolon ni boru nami dohot nanaing hela nami marga sipahutar nang apaladi tikion dinamangiru ma tuham hami tuhamu asa totong buano muna ditangyangmu anggiat di tanggal 8 Oktober pamasu-masuon dos pesta ujuk na di Patupa di Pabatu di Tebing Tinggi boy mardalan denggan buat kamu di tamyangmu nang apalagi tikyope tong domangido hami tuhamu akan ubar sangabi hami alata kasdo taboto ulaon pesta ujuk di Bona Pasugit manang di Tebing Tinggi bain narohaku di Sommarohita lau majalang hasuhuton lau paborhaton dasida tu Bona Pasugit sekalian ma
laos mangurubina sida. Ima hata siak kami berburu. Mauliate ma sahalinai upasat tami tuamu, tuat tama nama masu. Horas madihita sudena. Butima. Pangidohami mah tu calon penganten jongjong di jolo asari jalang parhalado dohot ruas narohot mangudur hokamunat di bagasa tikya. Berbunga dan berair sejuk.
hujan mengalir di waktu panas, damainya seperti sungai di hatiku. Hujan berkat kan tercurah, itulah janji kudus. Hidup segar dari sorga menghibur.
Cek, cek. Teman-teman Naposo yang di atas, bolehlah kita foto bareng nih teman-teman.